Vítima eviksaun uma 200.000 iha área terminál Becora to'o Fato Ahi seidauk hetan indemnizasaun husi governu. Antes ne'e, ekipa konjunta kompostu husi Ministériu Obras Públikas, Terras no Propriedade no Autoridade Munisípiu Dili, ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, servisu hamutuk ho autoridade lokál iha loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, halo eviksaun ba uma 200.000 husi terminál Becora to'o Fato Ahi, hodi halo alargamentu estrada. Hafoin liu tiha semana tolu resin, to'o agora komunidade ne'ebé sai vítima ba eviksaun seidauk hetan indemnizasaun husi governu, maske dokumentu sira-ne'e ekipa Terras Propriedades no Ministériu Obras Públikas rekolla hotu ona. Indemnizasaun, to'o agora ne'e informasaun ida seidauk iha kona-ba autoridade lokál. Karik ha'u husu ona ba komunidade sira balu ne'ebé afetadu ne'ebá. Ha'u halo konfirmasaun sira, sira dehan sira seidauk bolu mós husi eviksaun sira ou ba aseitasaun sira-nian, ne'ebé signifika dehan katak ida-ne'e prosesu ida seidauk la'o, iha Estadu nia liman seidauk la'o. Kona-ba dokumentu, sira elabora hotu ona. MOP, OTAN Agrikultura, ou Terras sira elabora hotu ona. OTAN be, sira-nia be banku ninian ne'e mós sira elabora hotu ona, ne'ebá. Só ke hela maka Estadu seidauk bolu para sira atu ba asina, depois ba banku ne'e seidauk. Autoridade lokál ne'e husu governu atu aselera prosesu ne'e, nune'e komunidade bele hetan ona indemnizasaun ne'ebé governu promete. Ne'ebé husu ba Estadu sira se bele karik haree ba ita-nia komunidade sira hanesan ne'e tanba sira kontribui ona sira-nia be kondisaun sira ne'ebé moris loroloron ne'e kontribui ona ba Estadu, entaun Estadu ne'e ita haree ita-nia sira-nia papél ne'ebé, ita-nia papél servisu ne'e iha para depois fó ona ba sira ba tanba ita haree sira ne'e koitadu sira atu buka moris atu aumenta ba sira-nia moris atu ba oin, mas ita haree ba sira-ne'e atu moris ba fali kotuk. Tanba ida-ne'e be karik bele superiór sira se bele iha, konsidera hela sira-nia be dokumentu ida-ne'e elabora lalais para depois sira bele hetan sira-nia direitu ne'ebé ke iha para sira bele buka fatin ida ne'ebé dignu ba sira-nia an moris loroloron. Planu alargamentu estrada ne'ebé governu implementa ona husi terminál Becora to'o Fato Ahi ho nia luan metru 14, naruk kilómetru 2 resin. Ekipa kobertura, GMN.